جده وقرابته الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد ثمن وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمداد يد ملاهدهم يشرف صالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah kepada kita agar kita senantiasa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita aturkan kehadiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Faslun bi adabis syiyam, halaman 140. Faslun bi adabis syiyam, ini suatu pasal pada menyatakan adab puasa. Nyenengaran babnya bang lah. Nah, puasanya belum kita lawas lagi, nyana puasa. Cuman lantaran babnya sudah sampai kepada bab faslun bi adabis syiyam. Ini suatu pasal pada menyatakan adab puasa. Bermula tiada sah puasa Ramadan itu melainkan jika berniat pada malam Ramadan. Artinya kalau kita berniat siang hari kada sah. Maka hendaklah ia berniat pada tiap-tiap malam. Jadi kalau hendak puasa Ramadan ataupun kita mangkadha puasa Ramadan itu sama niatnya pada malam hari. Tapi kalau yang sunnah itu bisa aja siang. Begitu kita misalnya mulai subuh tadi kada sing makanan, kada sing minuman. Kemudian pukul 8 hendak puasa, beniatnya puasa sunat, nah kada apa-apa. Tapi kalau wajib, nah itu malam beniat. Jadi fardu Ramadan, nah itu malam beniat. Dikatanya nawaitu sauma ghadin an adai fardi Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sahajaku puasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan pada tahun ini karena Allah Ta'ala. Nah itu niatnya di dalam hati. Adapun nawaitu sauma ghadin itu lapas niatnya. Lalu dihadirkan dalam hatinya bahwa aku sahajaku puasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan pada tahun ini karena Allah Ta'ala. Dan batal puasa sebab makan dan minum.
Jadi bila orang puasa, begitu puasanya tak makan ngapakah? Nah itu batal. Dan tak minum ngapakah? Batal. Dan jima, nah ini batal puasanya. Dengan sebab makan, dengan sebab minum, dengan sebab jima, padahal disahajanya. Maka jika diperbuat suatu yang demikian itu dengan lupa atau dengan digajahi orang, misalnya lupa, kada keingatan, misal makan, pertengahan jalan keingatan tadi, astagfirullah puasa. Nah maka yang dalam mulutnya dikeluarkan. Amun ingat tetagok pulang, sudah ingat tadi tetagok untuk betal. Itu sama pada makan. Jadi kalau ingat lupa di pertengahan jalan tadinya, atau misalnya mbah sudah tagok sudah. Begitu tangannya hendak menyuap lagi, maka ingat, iya astagfirullah aku puasa. Nah maka nang di tangan ini tadi jangan disuap lagi. Atau misalnya sesangkal minum, nah itu batal. Jadi barang yang sudah ingat tadi, sesuatu nang inya keingatan tadi, nah disitulah mulai ingat tadi kada boleh makan. Tapi kalau lupa itu, nah itu sudah artinya rezeki yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sah hajanya tak. Artinya kada batal sebab dengan lupa. Ada kita nang tuha-tuha ini, nah aja, nah kayak kada ingat aku nah aja, nah, tanggung jalang-alang padahal dasar kada puasa. Cuman sopan lawan ke anak, ya lah, anak puasa seorang kada, gitu ini nang sopan. Nah lalu bepadah apa? Bepadah kada keingatan lawan anak tadi. Padahal apa? Dasar kada puasa. Kita akal nang tuha. Ya lah, padahal aku sembunyian sih Den. Bersembunyian kada puasa. Begitu naik ke rumah, nang anak naik ngapa? Astagfirullah. Nah, kada keingatan nak tanggung abah sangkal. Nah, sangkal anu kayak jadi anu betal abah nah. Padahal kada sing puasaan juga. Tapi syukur dia pulang lagi kisahnya deh. Ada juga nang terang-terangan ya Allah, terang-terangan anak puasa seorang kada. Kasihan siapa? Si anak memandang kasihan sidin. Yalah. Yalah, insyaallah artinya kalau kita bujur-bujur menjunjung perintah Allah tahan aja, insyaallah tahan. Nah, makanya ujar Nabi sumu tasihhu, puasalah kamu sehat, ya kan? Nah, jadi kita puasa ini jangan sampai itu deh. Nah, kita memang alasan macam-macam bang lah. Nyenangaran apa? Kada panahanan itu deh. Lawan pulang kada dilatih mulai halus, mulai apa? Isdia. Nah, jadi anak-anak kita, ibu-ibu nah utamanya. Jadi bila misal karena bulan puasa, nah ini belumpang lagi puasa lah. Nah, cuman pian sudah mendengar-dengaran belajar nih mendengar-dengarannya. Nah, mendengarnya artinya bubuhan pian tuh bersiap-siap. Bila misalnya anak, nah latihlah ini dengan jam 8 kah, jam nakai subuh kita makanan. Ini namanya sahur. Nah, kada boleh makan minum. Jadi betagih misalnya pukul 8. Nah, yuha makan itu lah. Itu nang anak-anak halus bener tuh. Jadi 8 kayaknya esok hari naik akan posisinya jam 9. Belum lagi nakainya benaik. Nah, bila sehari nakai benaik 9 itu. Nah, jadi kayaknya pian bilanya sampai pukul 9 itu boleh berbuka. Dapat duit 2.000 misal ya. Nah itu latihannya dulu. Bila sudah nyata latih, nah, jadi kada apa-apa lagi dah, aman dah. Sebab lagi jangan akan
itu sudah dilatih. Bila kita kada melatih, kitanya nang kena lah lapa manggaduh ngalih ya kan. Nya hendak ada puasa terus. Masalahnya setan-setanan menggoda terus juga ya kalau nafsu-nafsu menggodanya. Nah, bahkan setan kan dibelanggu bulan puasa ya lah. Nah, cuman nafsunya an-nafsu katibli intuh milhu sabba'ala hubbir radha'i wa intabtimuhu yampatimi. Nah, jadi nafsu ini menyuruh terus. Ada denang kada menyuruhnya. Menyuruh apa? Menyuruh nang kasabalah nafsu apa? Amun nafsu kita beisian nafsul mutmainnah, nah itu menuju kepada surga. Nah, jadi nafsu nang jahat itu tujuannya ke neraka. Adapun nafsul mutmainnah itu tujuannya surga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuk surga kok nyaman kelak. Untung lah. Cuman tadi nafsul mutmainnah, nafsu nang tentram, nafsu nang kawa dibisai, nafsu nang kawa diajak, yalah untuk jalan nang bagus. Kitanya seorang mencari. Nafsu kita ini kita didik bujur-bujur supaya jangan sampai nafsunya itu menjadi nafsu nang kada bagus. Kitanya melatih, makanya tadi dilatih puasa begamat. Lagi tunggal dikitan puasa. Supaya jangan tapi ngalih bayar, masalahnya bayar juga nak. Diqadha bayar juga ya kan. Nah, itu nang puasa. Cuman beda puasa lah. Puasa lawan apa? Lawan sembahyang qadaan. Kalau perempuan biasanya haid, itu kalau inya datang haid, inya waktu puasa, bulan puasa nih. Nah maka itu mangqadha siapa? Si perempuan. Cuman kalau sembahyang, nah itu apa nang tertinggal nang anunya aja. Itu aja yang diqadha. Jadi nang lainnya gratis tak. Nah, gratis. Ini orang kalau sembahyang. Misalnya kalau misalnya zuhur, nah paling kena antara zuhur situ nyala sembahyang, asar gratis, maghrib gratis, ya, subuh gratis. Itu orang nang haid tadi. Tapi kalau puasa, nah itu wajibnya mangqadha. Maka jika diperbuat sesuatu yang demikian itu, nang tadi nang disebutkan tadi, batal puasa sebab makan, batal puasa sebab minum, batal puasa dengan sebab jima. Maka jika diperbuat sesuatu yang demikian itu dengan lupa atau dengan digagahi orang, maka yaitu tiada batal puasanya. Nah, jadi kalau lupa tadi kada batal sih Den. Cuman bila sudah keingatan kada boleh lagi ditarusakan. Nasa nyaman je bumbunya. Ya lah kita tarusakan nah batalam. Ya. Jadi siapa kita ingat disitulah mulai kada bolehnya makan tadi. Biar menyuap tuh terjadi bang lah. Nah, jadi lupa ada nasa tagukan lah. Biar managuk. Astagfirullahaladzim ulun puasa ini nah. Nah lalu nang tagukan pertama tadi kada apa lagi dah. Ini nang ngalihnya tanggung. Begitu menyuap lah. Nah sekalinya ingat. Nah maka dikeluarkan nang tadi. Jadi caranya ibarat diulang wah cakap tahu kada ingat saja. Ada kawan ini nang kada diingatkan ya nang kayak tadi contohnya artinya padahal kada puasa juga ya padahal kada ingat lah. Nah, itu. Makanya itu tiada batal puasanya, demikian lagi batal puasa dengan kedatangan haid. Jadi orang yang datang haid batal puasanya.
atau kedatangan nifas pada perempuan. Jadi yang datang haid, yang datang nifas ini pada perempuan. Nah, dan batal puasa dengan sebab menyinghaja mengeluarkan mani. Nah, jadi kita nih, ini lelakian atau perempuan, ini mengeluarkan mani bersengaja, maka batal lah. Nah, batal puasanya. Nah, rupanya sakaras rupanya lah. Nah, menyingajanya lalu keluar mani tadi. Nah, itu batal. Dan dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat, lagi keluar mani, batal juga tak. Nah, jadi ini nih mencium bininya, mencium bini tadi, lalu ada syahwat, keinginan. Lalu begitu ada keinginan tadi, langsungnya ampun senjatanya itu keluar. Nah maka keluar itu batal puasa. Atau keluar mani dengan sebab memegang istrinya dengan syahwat. Ini keluar mani sebabnya apa? Memegang istri, memeluk bininya tadi. Cuma ini dengan syahwat. Gara-gara keluar maksudnya. Ketika ini memeluk bininya, istrinya, cuma ini dengan syahwat tadi. Lalu keluar mani, batal. Ini dengan sebab memegang istrinya dengan syahwat, dengan keinginan. Lalu keluarlah air mani, maka batal puasanya. Ada yang tadi dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat, keluar juga mani. Nah, ini lakas bisa lah. Nah, lakas keluar. Jadi begitu bisa juga kalawasan lah. Kalawasan hendak jururang ya Allah. Lalu ini bulan puasa ini tuh Bang, cakap bahasa orang tuh talakas malindep nih, lakas sedikit. Ada bulan-bulan yang lain. Nah, jadi bulan puasa ini talakas lindepannya. Jadi dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat, keluar mani, batal. Atau ini dengan sebab memegang istrinya dengan syahwat, keluar mani, batal. Dan demikian lagi batal puasa dengan sebab menyinghaja muntah. Nah, jadi kalau menyinghaja muntah, ini batal. Bersalahan jika diperbuat yang demikian itu. Nah, demikian itu dengan lupa. Lain pulang kisahnya menyelupa. Atau dengan bergagah, maka yaitu tiada batal puasanya. Enggak ada batal puasa. Atau dengan sebab tadi lupa. Atau digagahi orang. Ikam jurang bilanya qobullah bilanya ikam kada ini. Nah, umpama. Itu kan arahnya digagahi orang. Cara bahasa orang karena sandreen dari digagahi ya lah. Nah, itu tiada batal puasanya. Nah, jadi yang membatalkan puasa tadi dengan sebab makan, dengan sebab minum, dengan sebab jima. Nah, ini batal. Kecualinya dengan lupa. Nah, kada batal. Kemudian batal puasa dengan haid, dengan kedatangan nifas untuk perempuan. Batal juga dengan puasa itu dengan menyinghaja mengeluarkan mani. Atau keluar maninya dengan sebab bersentuhan lawan bininya. Atau inya dengan istrinya tadi. Atau inya tadi memegang istrinya dengan syahwat. Itu batal. Nah, batal juga dengan menyinghaja muntah. Bersalahan yang demikian itu dengan lupa. Nah, tapi kalau lupa, nah itu jaka bahasa orang tuh dispensasi dapatlah. Nah, untungnya tadi.
rezekinya ya lah. Kita makan sepiringan lah padahal bulan puasa, cuma nih lupa begitu kanyang, astagfirullahalazim aku hari ini puasa. Nah itu ngarannya rezeki yang sudah ditentukan Allah, taruh seakan aja puasanya kada batal ya, kada batal. Nah, jadi tiada batal puasanya. Dan makruh bagi orang yang puasa itu mencium istrinya. Namun biar nggak sakada tahan misalnya mencium, tata cium nih, tercium mencium ya kan. Nah cuman hati-hati tuh deh, mencium-cium ini bisa keluar, nah itu batal. Tapi kalau biar mencium aja, asal kepinginnya bulan puasa ini tuh nah anu bang, pinata manis sedikit, ya lah. Pinang apa wajar orang ini kayak orang imbah berenak juga lah. Pinang apa pinang bercahaya ya kan. Padahalnya parah ya bang. Jadi asal bercahaya lawas. Nah lalu mencium istrinya tadi, amuninya mencium istrinya dengan syahwat lagi keluar mani batal. Tapi kalau mencium istrinya aja dan bermain-main dengan istrinya, nah itu dan makruh. Nah jadi hukumnya makruh. Tiada batal puasanya dan makruh bagi orang yang puasa itu mencium istrinya dan bermain-main dengan istrinya. Makruh. Main-main bergaya, bercucubitan lawan istri. Hala bulan puasa. Ini bulan puasa ini mangamar bang judul. Ya, pindah di kamar, ya kalah. Nah itu biasanya tercibit-cibit jujur orang wahine ya lah. Cuman yang aneh lagi ya nang berpacaran nang itu luput lagi gitu ya luput. Ini perlu diketahui lah. Artinya kekanakan. Nah cuman ujar kekanakan wah ini itu guru kada gaul. Nah kenapa kada gaul? Itu nang salah. Kalau pian nih nasihatnya, nah ada anak-anaknya kan. Artinya jangan sampai kita itu dibuduhi, ya lah bahasa ini dibunguli ngarannya ya kan. Nah, artinya ujar inya nih aku akan cinta, bujur-bujur lo nih kamu cinta. Kalau orang bujur-bujur cinta, bujur-bujur menjaga itu kada mungkin inya tadi membawa. Kada mungkin inya mengibit. Kada mungkin inya mencium. Itu posisinya. Kenapa? Karena orang sayang. Nah itu posisi sayang Pak. Orang posisi cinta, orang posisi memelihara itu perempuan. Nah kalau orang bujur-bujur nih. Itu inya menjaga akan jangan sampai hayam seorang ini yalah tersangkut kepada nang haram. Itu ngarannya cinta. Cinta nang bujur-bujur ini kada sampai tagetok hanya ada. Oh itu ngaran cinta. Bujur-bujur ini mencintai ini ampun kolah. Nah aku kada boleh lagi memegang ini. Kada boleh lagi aku ini mencium. Nah kalau orang mencium itu berarti orang tadi kada memelihara seorang. Nah, kada memelihara ngarannya, ya kan? Terjerumus kepada maksiat kepada Allah. Itu ngarannya kada memelihara seorang. Orang memelihara seorang ini maafiki supaya jangan apa? Tersentuh. Nah, supaya jangan terjapai-japai. Masalahnya kada boleh lagi. Nah, itu. Nah itu yang kebanyakan belum mengerti. Dikira bilanya mencium itu bujuran sayang luput. Orang yang sayang itu memeliharakan inya jangan sampai tagawi yang haram. Nah jangan sampainya menggawi yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila orang memelihara itu berarti orang itu nah bujur-bujur mencintai. Ini itu dipahami. Ada yang ini gak ada bilanya wah sayang kawan aku aja kisah kasih tau kamari berapa dosanya. Nah itu
cara bahasa ini ya nang gibihain gaya bedahulu hanyar nikah. Nah, dipolok-polok orang bila mengetahui orang itu apa laki bini itu ada ring pertinjuan. Ring pertinjuannya ada khusus ya kalah bilanya di tengah jalan bepalok-palok lain tuh posisinya ya kan kebanyakannya lah lain ampun seorang lagi ya kan nah itu nang biasanya tuh ya, nah jadi orang nang bujur-bujur mencintai inya memeliharakan jangan sampai terjerumus kepada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi puasa kita ini bisa membatalkan dengan sebab tadi apa? Dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat. Tiada batal puasanya dan makruh bagi orang yang puasa itu mencium istrinya dan bermain-main dengan istrinya. Dan makruh pula bagi orang yang puasa itu membuang darah dan berlebih berkumur-kumur. Dan berlebih-lebih memasukkan air ke dalam hidung ketika mengambil air sembahyang. Nah, hukumnya apa? Memasukkan air ke dalam hidung ketika mengambil air sembahyang. Kumur-kumur lah masukkan air ke hidung. Cuma berlebihan. Nah, cara batasnya itu sang ini. Nah, ini berlebih itu makruh. Dan lagi makruh bagi orang yang puasa itu bersugi. Bersugi ini bersiwak. Cuman bersiwaknya bila kemudian daripada gelincir matahari. Nah jadi bila gelincir matahari. Nah itu inya imbah tengah hari nih. Nah itu kada boleh lagi makruh. Jadi makruh bilanya kita nih misalnya subuh jam 8. Anak sembahyang sunat duha bersiwak itu kada apa-apa lagi. Tapi kalau sudah zuhur, nah itu bila kita bersiwak makruh. Kenapa aja guru jah? Nah disitulah supaya orang nang puasa ini bau mulutnya itu menjadi kena di dalam surga bau kasturi, yang saling haruman. Makanya kada boleh dibasuh-basuh atau bersikat gigi sebau bener jah. Nah jangan lagi tak kada kawal lagi udah. Makruh. Nah, jadi itu dikatakan sahabat baunya itu karena menjadi bau harum dalam surganya Allah, bau kasturi. Untungnya kalau nyata bang biarnya bau-bau menjadi bau surga. Nah, bau nang nyaman. Nah, tak surga berarti gugurnya ya kan. Nah, itu untung kita lah. Nah, artinya orang nang puasa makanya naumus saimi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa du'auhu mustajabun. Naumus saim ibadah. Guringnya orang nang puasa itu menjadi ibadah kepada Allah. Kan guring aja jadi ibadah. Kenapa ya? Karena memelihara. Mata terpelihara, hidung terpelihara, talinga terpelihara, dua kakinya terpelihara daripada berbuat maksiat. Karenanya guring. Nah, naumus saim ibadah. Wasumtuhu tasbihun apa? Diamnya orang nang puasa itu menjadi tasbih. Wa du'auhu mustajabun, doanya orang nang puasa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu namanya apa? Puasa tadi. Nah, kemudian bermula sunat-sunat bagi orang nang puasa. Hingga situ. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sihat wal afiyah, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul segala hajat-hajat bian, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hazihi niyah wa ala kulli ma nawa salafus salih. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an 'amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.